Uma ba kbiit-laek ne'ebé fornese husi oitavu Governu Konstitusionál atu hasa'e rekuperasaun ekonomia no akumula traballadór barak. Vise-Ministru Administrasaun Estatál Lino de Jesus Torezão hato'o dadus hirak-ne'e durante konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Administrasaun Estatál Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Abríl tinan 2022. Nia dehan oitavu Governu Konstitusionál lideradu husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak durante implementasaun uma kbiit-laek konsege akumula traballadór rihun 25. Agora, oitavu Governu Konstitusionál ida ne'ebé mak lideradu husi Prezidente Taur Matan Ruak, ha'u atu hatete de'it katak nia hamosu nia programa, nia programa mak ida-ne'e. Ha'u hatete katak nia programa infraestrutura bázika sira mós tama hotu iha laran. Ne'e ita atu ko'alia kona-ba rekuperasaun ekonómika ne'ebé mak agora daudaun iha ne'e. Ho programa UKL ne'e, ha'u atu hatete, rekuperasaun ekonómika ne'e sa'e. Ninia forsa de traballu ne'e atinje to'o 25 mil, kuandu iha tempu ita halo rekuperasaun ekonómika. Ne'e kria kampu de traballu ba ema. I ha'u atu hatete loloos katak ne'e la politiza. Ami nunka politiza. Ami hatete loloos buat ne'ebé mak loos. Bainhira, kuandu iha 2020, CNRT rasik mak hamonu nia governu. Nia hamonu nia governu, entaun Fretilin bá viabiliza. I programa ida-ne'e, programa oitavu governu nian. La iha sira atu hela buat ruma dehan katak dehan CNRT nian, ne'e la iha. Iha tinan 2020 orsamentu PNDS ba programa uma kbiit-laek UKL hamutuk osan dolar amerikanu millaun 25 hodi konstrui uma kbiit-laek 1254 durante tinan 2021. Iha tinan 2021 mós oitavu governu orsamenta fila fali orsamentu ba programa UKL ho osan dolar amerikanu millaun 71. Depois atu hatete klaru, iha tempu ne'ebá programa ida-ne'e, iha 2020 orsamenta. Orsamenta osan ba programa PNDS ba UKL, uma kbiit-laek. Iha ne'ebá orsamentu ba uma kbiit-laek ne'e iha 25 milhões. 25 milhões. Agora, 25 milhões ne'e, agora konstrui uma kbiit-laek ne'e hira? Iha Timor laran tomak, iha 2021, halo ona uma kbiit-laek ne'e iha 1254. 1254. Ne'e halo tiha. Agora, iha 2021, agora daudaun mós ita orsamenta. Orsamenta fila fali. Osan, hamutuk osan 71 milhões. 71 milhões. 71 juta. Ida-ne'e mós ha'u atu hatete de'it. Tuir loloos, osan ne'e la to'o 71 juta. Tanba komunikasaun di'ak, Prezidente da Repúblika komunika ho Parlamentu, ho Primeiru-Ministru, katak imi tenke ser tau osan ba uma kbiit-laek ne'e. Ne'e prezidente ida agora tau. Governu iha ona planu atu harii tan uma 4000 ba ema kbiit-laek iha tinan ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.